Bonjour tout le monde, bienvenue sur mon premier podcast. Aujourd'hui, j'ai l'honneur d'avoir une invitée spéciale, Mademoiselle Shira. C'est une youtubeuse qui a marqué sa présence sur YouTube dans le domaine de l'enseignement, entre parenthèses des cours de soutien en français. Alors, vous allez bien Mademoiselle Shira? Oui, ça va, alhamdoulilah, tranquille, et vous? Ça va, alhamdoulilah. Donc, premièrement, je vous remercie d'avoir accepté mon invitation pour passer cette interview avec nous. Déjà, je suis honorée d'être ici avec vous. Merci. D'ailleurs, premièrement, j'aimerais te parler un peu de vous et même de nous présenter en quelques mots votre chaîne sur YouTube. Alors, tu peux dire que, si je vais parler sur mes débuts sur YouTube, j'ai commencé, je crois que j'ai commencé le YouTube, c'est en 2021. Alors, tu peux dire maintenant, ça fait 3 ans sur YouTube. Et entre parenthèses, vraiment, c'était pas facile. Vraiment. Bien sûr, je pense que vraiment c'est dur, surtout pour quelqu'un débutant dans ce domaine-là. Ah oui, je valide parce qu'au début, moi, tu peux dire j'étais toute seule parce que j'avais pas le déclic, j'avais pas le soutien, j'avais pas aussi le courage. Et voilà, donc j'ai commencé toute seule. J'ai resté des heures et des heures devant le PC. J'ai fait des recherches toute seule. Et petit à petit, voilà, comment dire, step by step, j'ai créé une chaîne et voilà. Bien sûr, je pense qu'on a tous vraiment cette idée dans la tête, mais on n'a pas le courage, on n'a pas l'audace pour exécuter l'action. Exactement, mais moi, j'avais cette volonté, tu peux dire. Comment dirais-je, si on veut, on peut. Et moi, j'avais pas le déclic, comme déjà dit, mais j'ai commencé, voilà, du jour au lendemain, hop, j'ai dit, vas-y, Shira, tu peux crier. Hein. Est-ce que je peux parler en arabe? Mais bien sûr, moi aussi, donc, je veux dire, la majorité de ma communauté, c'est des Algériens. Exactement, parce que moi, je vais essayer de publier cette vidéo sur ma chaîne YouTube. Oui, et tu sais, la communauté, c'est beaucoup plus des Arabes, voilà. Oui, bien sûr. Alors, j'ai commencé, comme déjà dit, j'ai resté des heures et des heures devant le PC. Et voilà, petit à petit, j'ai créé une petite communauté. Maintenant, alhamdoulilah, on est à peu près 60K. Voilà, 70K, voilà. Et moi, je t'ai pas choisi par hasard. Moi, Merci, en tant merci. qu'une enseignante, je recommande toujours à mes élèves qui arrivent à un niveau, on va dire, intermédiaire ou bien C'est avancé. gentil. Oui, bien sûr. C'est de regarder du contenu ludique et amusante en même temps, donc qu'il aime et qu'il apprécie. Donc, et votre chaîne, sans mentir, était parmi les chaînes que j'ai recommandées pour la suivre. Donc, je peux dire que vous avez un contenu authentique et impressionnant en même temps. Oui, tu peux dire, parce que déjà au début, moi, à la base, je fais pas seulement des cours de français ou bien des exercices, je fais des devoirs, des compositions, oui, d'accord, comme la plupart des chaînes, mais aussi, voilà, j'ai fait quelques vidéos, ça déchire. Je fais des conseils pour les élèves, pour les parents d'élèves aussi. Donc, comment parler français correctement, comment parler français comme les natifs. Donc, voilà. Donc, tu peux dire, voilà, mon contenu, c'est authentique, voilà. Donc, c'est un contenu varié. Très, très varié, voilà. Vu qu'on est dans le domaine de l'enseignement, aujourd'hui, on va parler de la timidité qui peut avoir des effets dramatiques sur l'élève qui en souffre en classe. On va répondre à la problématique suivante. Comment on peut gérer un élève timide en classe de FLE? Déjà, je te félicite parce que vraiment, c'est un sujet très, très sensible et surtout de nos jours. Et je sais que c'est vraiment quelque chose qui est loin d'être facile. Et je pense que ça peut arriver à n'importe quel prof, que ce soit présentiel ou bien en ligne. Donc, on passe à notre première question sur ce sujet-là. Est-ce que vous avez déjà vécu ce genre de situation avec vos élèves? Déjà, avant de parler sur les élèves ou bien mes élèves, je parle sur moi-même. Parce que moi aussi, j'étais une élève et surtout, j'ai passé par une expérience, voilà, très, très, très difficile, d'accord? Parce que moi, quand j'étais au lycée, j'étais aussi timide. Trop timide. Quand j'étais timide, c'est-à-dire trop, trop timide. Et je pense qu'on a tous passé par ça, mais pour vous, peut-être c'est un peu différent. C'est différent parce que c'est exagéré là. Moi, j'ai trop timide. Alors, tu imagines que tu connais la réponse. J'ai cette réponse dans ma bouche, mais je reste comme ça, bouche bée, sans bouger, les bras croisés. Donc, Et moi, je trouve aussi que la timidité, c'est pas vraiment un truc facile. C'est une réaction psychologique qui s'est construite depuis l'enfance. Peut-être ça vient on va dire, des situations embarrassantes, ou bien peut-être des problèmes de confiance en soi, ou bien aussi de l'environnement familial. Donc quand je dis ça, mais je le dis pas comme ça, mais c'est vraiment mais par expérience aussi. Et moi aussi, j'avais vraiment ce problème-là quand j'étais enfant.
Je valide parce que moi déjà, had les raisons كاملة كتقولي فيهم donc c'est juste parce que had la timidité déjà خصنا نفهموا la communauté اللي تبع فينا c'est quoi vraiment la timidité. Oui, Donc la timidité ça veut dire الحشمة ça veut dire الحشمة الزايدة نتاع التلميذ اللي يكون في la classe, c'est-à-dire même si يكون un excellent élève mais يبقى toujours حشام genre il parle plus déjà il parle plus. ils préfèrent toujours d'être isolés. C'est comme ça. Exactement voilà la safe zone كيما حنا نقولوا safe zone. كما قلتي دونك هاد لا تيميديتي يكون عندها بزاف تاع لي كوز تاعها من بينها سا ديبون كما قلتي لي لونفونس توجور نرجعوا لونفونس. كما قلتي انت عندك اون اكسبيريونس شاكان دو نو عنده ليكسبيريونس. انا افيك لو طون بعد ما كبرت فريمون عرفت باللي هذيك لا تيميديتي اللي كانت عندي au lycée سي ا كوز دي تروك كو جي باسي c'est-à-dire في l'enfance تاعي. D'accord, peut-être avec le temps مع la psychologie حنا كل ما نكبروا نزيدوا نتعلموا دونك طورت وقالك لا تيميديتي يكون عندها علاقه بلونفونس. هذاك التلميذ يكون بالك تعرض للشوك صدمه هاد الصدمه بالك هي اللي خلاته كوم سا يل بارل بلو فوالا. يكون تاني كذلك لو سوتيان فاميليال جوغ ميم العائله سي بور سا نقولوا لازم تشاركوا يعني الاب ولا الام لازم يكون هنالك حوار مع الاب والام. C'est un facteur très important. Exactement, je ne suis pas une psychologue mais je dis ça par expérience, d'accord. Avec le temps j'ai compris que le dialogue ça peut être la meilleure solution pour voilà Surmonter vraiment ce problème-là. voilà. Mais comment peut-on identifier un élève timide et quels sont les symptômes qui montrent son comportement en classe? alors ما نروحوش بعيد قلت لك انه باش يكون تعرفي بلي هذاك التلميذ تاعك في لا كلاس راح تيميد ديجا تشوفيه مثلا في ليكري كي ديري ان دوفوار ولا تلقيه يجيب لك دي 19 و دي 18 بصح في لا بارتيسيباسيون tu peux dire تعطيه 10 غير على بريزونس فوالا. دونك هاد لا تيميديتي تشوفيها كي تلقيه مثلا لا بارتيسيباسيون سي نول c'est-à-dire il participe pas même si يكون عارف هذيك لا ريبونس مي ما يقولهاش. داكور دونك لو سيمبتوم الاول والاخير سي كو لو سيلونس. داكور تلقيه لو سيلونس ابسولي. داكور اي موا باش نرجع شويه لروحي انا كي كنت في الليسي باسكو قلت لك بلي عندها كي اختاريتي هاد لو سوجي تاع لا تيميديتي قلت لك انه انا عشت هاد الحاجه تاع لا تيميديتي الحشمه. قلت لك انه عشتها كي كنت في الثانويه في الليسي donc c'était pas la première fois où on a raconté cette l'histoire. Moi quand j'étais au lycée moi aussi j'étais voilà très très excellente. Voilà, j'étais une fille excellente d'accord mais je reste toujours en silence. Il y avait toujours ce problème. Exactement. Toutes les matières, d'accord, dans toutes les matières. Mais un jour, quand on a un prof de français, elle s'appelle Rosa. Alors كما قلت لك كانوا الاسم نتاعها روزا وكانت تقريني في الثانويه اللغه الفرنسيه دونك بون درت لنا قبل درت لنا ان دوفوار واللي جبت فيه ان 19 sur 20. دونك هي سيتي لا كانت فاكاتير جونغ كانت ما كانش تعرفنا غايه الغايه في لا كلاس مي كانت عندها هذيك الطريقه اللي تخليك تجذبك باش تخليك هكا سبونتانيمون تهضر معاك سبونتانيمون تخليك تشاركي تخليك تبارتيسيبي ميم سي كنتي تيميد بس في عليك غادي تشاركي. كانت عندها هذيك الطريقه سبيسيال. الوغ لا بعد ما شافتني درت ديت ان 19 عطاتنا واحد البروجي ولا اكسبوزي فوالا فوالا عطاتنا اكسبوزي نديرو. هاد الاكسبوزي قالت لنا شاكان دو فو فوالا تقسموا دي جروب وديروا لنا ان بروجي واللي هو تخدموا لنا ماغازين. داكور دونك قالت لنا الوغ قسمتنا في ان جروب وانا درتني لو شيف دو جروب. داكور قالت لي انت سبيسيالمون لازم تكوني شيف دو جروب. الوغ انايا كوم شيف دو جروب وديجا كنت متعوده باش نكون ان شيف دو جروب في لي زيكسبوزي اللي نديرهم. دونك قسمت الترافاي كل واحد الخدمه تاعو ايتو. دونك وقعدنا اون سيمين هكاك وخدمنا هذيك لا ماغازين. فرانشمون اون في ان ترافاي دو جروب فريمون مانيفيك. درنا واحد لا ماغازين elle était vraiment super وعطيناها لو نون ال. D'accord, elle. Est-ce que vous l'avez présenté déjà ce travail-là? Exact. راني جايتك في هذه. بون بعد alors كيما قلت لك انه كي فاتت اون سيمين قالت لنا بلي سي بون اللي راه موجود ليكسبوزي تاعه غادي يحط له لي فوق البيرو ويبدا يدير لا بريزونطاسيون. Alors là, j'étais voilà surprenante parce que je savais pas quoi faire, je savais pas quoi dire. Mais voilà, c'est par hasard elle m'a dit طلعي انتيا للطابلو وبديت تقدمي لنا لا بريزونطاسيون.
انا اوتر بارونتيز اللي قبل ما نقدموا لها هذاك ليكسبوزي انا كنت جو سوي فاناتيك للانيماتريس انا نبغي باش نكون مذيعه جو سي با من الديبي ملي كنت صغيره وعندي هذاك الحب نتاع باش نكون انيماتريس فوالا نقدم هكا اكزاكتومون مي ما كنتش فوالا كنت نديرها توجور ديفون ما ميغوار tu vois j'étais toujours comme ça devant ma miroir وانا كنت ديجا موجده هذيك لا بارتي تاع البريزونطاسيون بصح ديجا ما كانش على بالي بلي شيخه غادي يطلعني انا ولا تقول لي بريزونتي الوغ هنا سيتي اوبليجي عليا باش نطلع دونك الشيخه كي قالت لي دونك سيتي اوبليجي الوغ طلعت لا كونديسيون تاعها قالت لنا سي كو ما تفتحوش لا ماغازين سي كو لا ماغازين تكون مغلوقه وانتم رايحين وانتي تحكي لي واش درتي كوم شاف دو جروب واش درتي وكيفاش قسمتي لو ترافاي تاعك بارلي اورالمون سي اكزاكتومون سي بارلي اورالمون بلا ما تشوفي بلا ما ريان دو تو ني بابي ني ريان الوغ لا ما نكذبش عليك كلشي ولا يرجف فيا مي جي دي فازي هاد لا شانس ما تعاوش تولي encore une fois. Alors j'ai décidé de faire la présence, voilà, de profiter et j'ai commencé à parler le français couramment. Alors là, la majorité, bien, enfin toute la classe, ils ont été bouche bée parce que أنا ما كنتش كامل نهدر و Et voilà, du jour au lendemain, بديت نهدر voilà français comme les français avec des manières وما كان ني حشمة ni rien du tout. Donc هنا j'ai compris après قبل ما نحكي لك فهمت ما قبل من بعد هنا في ديك لا كلاس بعد ما سمعوا لا فوا تاعي وسمعوا كيفاش انا ديجا جي في لا بريزونطاسيون الشيخه دونك مدام روزا قالت لهم كامل لازم كامل تصفقوا عليها دونك انا بعد تي فيير دو توا اكزاكتومون سيتي ان سنتيمون بيزار من هذاك النهار la vérité et grâce à madame Rosa j'ai fait cette confiance en soi d'accord اللي ما كانتش عندي دونك جافي هاد لا كونفيونس ان سوا وبديت فوالا بديت نبارتيسيبي من هذاك النهار نهضر فرونسي ما بقاتش عندي حشمه ميم سي تكون عندي هذيك نكون دايره دي فوت فوالا كو سوا دو برونونسياسيون ولا دي فوت في توت لي ماتيير وليت نبارتيسيبي دونك جو مون فون في لا في دي جون دونك on a tous le droit à l'erreur exactement فوالا وهذه هي اللي توجور نقولها لميزيلاف نقول له ميم سي جو بارل زعما نهضر على لي زيلاف اللي يكون عندهم لا تيميديتي نقول له ميم سي راك ما عندك لا ريبونس فوس مي معليش قولها انا جو فوا لازم نسمع لا فوا تاعك داكور ومن هذاك النهار بعد ما خلاتني هي هذا البروف تاعي عندي هاد لا كونفيونس ان سوا alors خلقتها aussi في mes élèves donc toujours وليت نقول لهم لازم تكون عندك هذيك لا confiance en soi d'accord parce que انا toujours كي نكمل هذاك لو كور تاعي toujours ندير هذيك une séance de 10 minutes ولا voilà je sais pas de 10 minutes نمد فيها لي conseils surtout pour les élèves اللي نلقوهم très timides و voilà انا toujours نتلاقى مع les parents d'élèves وهما اللي يقولوا لي c'est grâce à toi madame اللي بنتي ولا تحكي لي grâce à toi بنتي ولا تبغي français ولا grâce à votre encouragement exactement donc tu vois donc هنايا نرجعوا للاستاذ خاصه فريمون يلعب دور كبير وحساس في القسم تاعه voilà. D'ailleurs votre histoire me rappelait vraiment d'une petite expérience que j'ai vécue moi aussi quand j'étais étudiante et lorsque le prof me demandait de passer pour présenter un travail ou un exposé. Donc je vous jure que j'avais presque les mêmes symptômes. J'avais le cœur qui bat la chamade, les joues qui rougissent, donc les mains moites. Donc j'étais, on va dire, c'était un comportement donc bouleversé, c'était une perturbation totale. Ouais, exact. Alors, on est arrivé à la fin de la vidéo, donc je vous remercie Mademoiselle Chira de prendre le temps de nous faire connaître votre expérience et bien sûr vos points de vue sur le sujet que nous avons traité. De rien, parce que c'est l'honneur à moi d'être ici avec vous. C'est un grand plaisir déjà de passer par là. وان شاء الله تكون l'histoire اللي حكيتها concernant la timidité راح تفيد بزاف العائلات que ce soit les parents d'élèves ولا même les élèves اللي راهم يسمعوا فينا ان شاء الله تفيدهم هاد l'expérience voilà. On espère ان شاء الله. Alors استنونا في la vidéo الجايه مع ضيف جديد وتام جديد.